Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia sancti evangelii, secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. Vespere autem sabbati, quae luces jit in prima sabbati, venit Maria Magdalene, et altera Maria videre sepulchrum, et ecce terremotus factus est magnus. Angelus enim Domini descendit de caelo, et ascendit revolvit lapidem, et sedebat super eum. Erat autem aspectus eius sicut fulgor, et vestimentum eius sicut nix. Praetimori autem eius exteriti sunt custodes, et facti sunt velut mortui. Respondens autem angelus, dixit mulieribus, nolite timere vos, scio enim quod Iesum, qui crucifixus est queritis, non est hic, surrexit enim sicut dixit. Venite et videte locum, ubi positus erat Dominus, et cito euntes, dicite discepulis eius, quia surrexit, et ecce precedit vos in Galileum. Ibi eum videbitis, ecce predixisti vobis.